Oke, selamat malam teman-teman ya. Ini sahabat malam. Oke, di sini ada cabai, bawang merah, lada dan bawang putih. Oke, ini bahan-bahan agar kita plong dan batuk juga bisa reda. Oke. Dan di sini juga ada kerupuk merah. Kerupuk apa aja teman-teman dibasi? Mau kerupuk kuning, mau kerupuk apa saja. Terus nanti kita, dan tidak lupa juga ini ada yaitu suun, bihun yang murah-murahan saja teman-teman. Yang murah-murahan tapi hasilnya luar biasa. Oke, kita gerus dulu bumbu-bumbu ini ya teman-teman ya. Nah, ini sudah saya potong-potong supaya mudah. Oke, supaya mudah untuk menggerusnya. Oke, ini biarkan mantap, hidung kita terasa plong. Oke, kita skip saja. Nah, ini sudah saya gerus ya teman-teman, sudah saya lembutkan. Oke, pertama-tama ya dari gerus ini kan. Nah, jadi kita hidupkan kompornya dulu teman-teman ya. Kita tunggu airnya mendidih ya teman-teman. Nah, ini sudah mulai mendidih. Kita terlebih dahulu yaitu kita memasak ini dulu teman-teman. Nah, kita masak kerupuk dulu supaya kerupuknya lemes. Oke, kita masak kerupuknya, kita aduk-aduk ya teman-teman. Ini nanti jadinya enak teman-teman, enak alami ya. Saya di sini cuma menggunakan yaitu Royco teman-teman ya, bumbu masak dapur biasa. Oke, udah, dan lanjut kita akan memasak bumbunya teman-teman ya. Nah, bumbunya ini ya teman-teman. Nah, kameranya ngeblur ini karena ini teman-teman ya, asapnya ini. Nah, ini nyotingnya saya di atas teman-teman. Nah, oke, ini sudah menggolak, biarkan bumbunya itu matang sempurna teman-teman ya. Nah, aduk-aduk ya teman-teman, pokoknya mantep pedes ya. Dan saya tambahkan telur 1 teman-teman. Nah, ini supaya sedap mat teman-teman ya. Ini saya tambah telur 1. Nah, ini telurnya saya acak-acak ini supaya hancur juga nggak apa-apa teman-teman ya. Kan hancur telurnya teman-teman ya. Lanjut. Nah, ini sudah matang, kita masukkan kerupuknya ya teman-teman. Kita masukkan kerupuknya. Nah, terlihat sudah, wah mantap ini, pedes panas, wah rasanya ini plong bener teman-teman ya. Kalau untuk pilek ataupun batuk insya Allah langsung reda teman-teman ya. Oke ya, kita lanjut teman-teman ya. Nah, biarkan dulu agak lama teman-teman ya. Lanjut, kita siapkan bihunnya yang sudah kita rendam dan kita tuangkan di sini teman-teman. Yes, wah mantap sekali nih harumnya teman-teman ya. Wah, jangan lupa ya, saya tadi kasih Royco teman-teman. Nah, nih, wow, ngeblur nih teman-teman ya, blur nih kameranya. Ini teman-teman, dan kita hasil. Nah, ini dia hasilnya teman-teman. Nah, ini yang pilek pasti plong, pileknya cepat sembuh, dan yang batuk itu reda batuknya. Oke, semoga video ini bermanfaat.